Арсалан туулай хоёр. Эрдэм бэлигээр түгэс болоходоо, элиг мэхээр хүндэ бү ханда. Эртэ сагай һүбэлгэн тэрэ туулай эрэлхэг арсаланиие хууража алаһан мэтэ. Урда сагта арьяатанай хаан арсалан үдэр бүри өөрынгөө албатанһаа нэгэ амитаниие эдижэ хооллодог һэн ха. Тиигэжэ нэгэтэ борохон туулайн ээлжээниинь ерэхэдэ, тэрэ яажаб даа амияа абархам гэһэн һаналтай боложо: «Танаһаа хүсэтэй амитан бии болоо», — гэжэ арсаланда хэлэбэ. Энээн тухай арсалан дуулаад, тэрэ амитантай тэмсэхэ гэбэ. Тиин туулай арсаланиие худаг табаашаба. Худагай оёорто арсалан өөрынгөө һүүдэр хараад, тэрэ арьяатантай тэмсэхээр доошоо һүрэжэ үхэшөө һэн. Һургаал. Хорото һаналтые ахир жаахан бэетэйшье һаань, баһажа огто болохогүй. Эрдэмэй һуража, ухаатайгаар мэргэн гэгдэбэшье һаань, хоротон дайсандаа танижа дараха аргатай бэлиг шудала.